Subhanallah, jangan lupa ketika naik kendaraan untuk berdoa. Apalagi naik pesawat nih, kita nggak tahu di atas bagaimana kondisi pesawat ini. Bismillah, alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dan baca doa safar. Safar ini sebagian dari azab ya. Kalau kita nggak baca doa, wallahu a'lam apa yang akan terjadi dengan kita. Baca doa, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa wa minal amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadza watwi 'anna bu'dah. Allahumma innaka as-sahibu fis safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inna na'udzubika min wa'tha'is safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalab fil mali wal ahl. Allah yang akan menjadi pengganti kita di keluarga kita, dan Dia yang menemani kita dalam perjalanan kita. Barakallahu fikum.